Mambua mulai, Nen. Wah, tu. Misai mulai, Nen. 9 bulan 10 hari. Wih, barisi anu, eh. Mangandung badan diri. Sakik jo sanang mandeh tangguangkan, nak eh. Arok dek anak balahan diri, hei. Ampun baribu kali ampun, ampunkan denai sanak sudaro. Arok dek anak balahan diri. Banyak sen. Itu yang lomba ko. Anak malam lomba orang nak je. Hei, dari ketek kini lah gadang, mandeh kasuah jo kasiah sayang. Pek si Farid tadi. Nyamuak saikua mandeh alaukan, nak eh. Yo. Baitu sayang ka anak surang, hei. Ampun baribu kali ampun, ampunkan denai sanak sudaro. Baitu sayang ka anak surang. Si cerek dicabuik urang. Dari ketek mandeh gadang ka nak eh. Lah gadang dijapuik urang, hei. Ampun baribu kali ampun, ampunkan denai sanak sudaro. Lah gadang dijapuik urang. Santiang. Di muko urang dari lakang disuruah. Bos lo, yo. Ha. Indak, raso ado kamera ko. Awak ni ado patolong kawan-kawan tu nah, ado kawan-kawan aja. Iyo, bisuak manai sandi no. Ayah bagitu, mandingin badan ni nah. Ado kopi Facebook nel. Wah, kawan lamo ni. Yo, nasi tangan. Baa si Putra ni? Kan, bro. Banyak. Aduh. Oh, yo, malam ragu je caliak asuak ka rumah si Paret malam tu. Matonyo mah merah bakarewek bana malam. Musik yo nan gitu. Habih main yo. Yo, muko lu barubah. Antar kapalo. Jariang ikan, jariang ikan supayo satu lalu langsuang tasangkuik. Tarian ni, ni. Tambah lah, saya kurang lasuah ni lah. Tabuik lah ni lah. Ko penutup no ko. Banyak ban, Mak. Ndak bini sia no buek dari ni? Eh, urang tu, ah. Iyo, ambiak sambah. Ini si Pulung. Kambang lah kaluar nah, ini. Hah? Situ lah bentuk budak. Sia? Si bro. Lah ni. Kalau bakawan, kalau garah, kalau makan, kalau. Yo, kumah kan tangan dah sasuok, kalau sasuok tu basabab, kalau ndak sasuok tu. Sambarang nan kicuah mau.